ituphathile uyona waphekela sisi because ngelonesa ituphathile esiya eTasisi wayelento ethi abantu baseNiniva abantu abakhohlakeleyo abantu baseNiniva ziyabeliva but walethe uJehova ahamba kuye Niniva nawe ituphathile uyona wahamba ngendlela uthule engathanga aye kuyo ituphathile ngelonesa uThixo wafuna into abangakuyona makaphoselelwa kangabayephosha ituphathile wakhe ngenhlanzi ngoba kunezibetho ezehlela abantu ngenxa yokungayithobeli ivoice kaThixo nangenxa yokungayithobeli izwi likaThixo. Hallelujah. Ngoba yonke into umuntu ayenzayo inomvuzo wayo, yonke into umuntu ayenzayo inemiphumela yayo ngoba yinto elungileyo kodwa yonke into umuntu ayenzayo inomvuzo wayo. Ayikho into eliyinto yomhlaba oyenza kungabikho zikhalo zayo. Now abantu bangabantu abamane njalo bengamthobeli uThixo bephambula endleleni kaJehova uThixo wabalekela kwisandla sethana. Ituphathile ngelinye wafika ivoice kaThixo nokufika ingelosi kuManoa ithi wena uyazala umntwana uqambisa abantwana nguSamson. Ituphathile ngelonesa unkosikazi wakho wayeyihlo engazali kodwa kufika ingelosi iphethe umyalezo othi wena uyakuthulelwa uzala umntwana nomntwana uyokumakulelwa ngehlulo kaThixo uyokuba ngumnaziri kaThixo. Ngamanye amagama uSamsoni uthe ezalwa nje wazalwa enesitatimende esithi wena ungumehlulo kaThixo ungumnaziri kaThixo. Ithi ngelosi ayithatha nomama wakhe ithi kuze ungaseli isiselo esimilisayo ngoba nomntwana lona ungumehlulo kaThixo ngoba uyakubakhulula abantu bami isandla senhlalo uyabahlangula ama-Israyeli isandla sabathimbileyo. Ituphathile wakhulelwa nangoba wabesebeleka waqamba nomntwana igama loba nguSamson. uSamson ituphathile wakhuluma wamdala ilizwi elathethwa ingelosi lafezakala kulo. Ituphathile amaFilisti ayehlasela u-Israyeli ngenxa yokuhlasela u-Israyeli wayema uSamsoni phambi kwemfazwe amelane nayo ayinqobe imfazwe eyodwa. Ituphathile ngelinye ilanga uke wanqoba imfazwe eyinqoba ngomhlathi wembongolo ngoba wayengumehlulo kaThixo ngoba wanikezwa igama lokuba uzoba ngumnqobi uyoba ngumkhululi wabantu bakaThixo. Amen. Ngoba masizalwa kuba khona wonke umuntu angabezalwa kune-statement esithethwa phezu kwempilo yakhe. uJeremiya angabezozalwa uThixo angabethetha naye uthi before kulunge before kwazi uthi ngakugcwalisa ngoba wena uyoba ngumprofethi wenhlaba. Ngamanye amagama umuntu ezalwa izalwa ayingcwaliswe nguThixo bema ngoba ingcwaliswe abesephuma esibelekweni siqoshe umzali wakhe kanti ephuma ekuzalwe ngoba aselezalwa aqale adobhe ngezinto zalomhlaba. And once umuntu wajobhe wenza isono wangcoliseka yangcoliseka lento uThixo ayibekileyo iyaqala amandla kaJehova ukusuka kuye. That is why uThixo angabethetha uthi masenze umuntu wokufana nathi. Ngamanye amagama wona udalwa wadalwa wafana noThixo wadalwa futhi uThixo wadalwa wanikezwa amandla but eyona nto umuntu emsuse emandleni kaThixo
sobani usaka kifuna ndio nikamwanganisha kulingana bantu abashumayela befediye abashumayela tata abashumayela twe nikamwanganisha yonke basebenza ngamandla omthetho. Hallelujah. Because afundiswa Yesu na mtiki afundiswa Yesu ni mtu wakasesomei ayasuka maisha katika teku Samson isawe watu umehuli katika umehuli katika namanya matambuya kukoma teapa sisina kona ikipaihile Samson ufika vita ya sekasa kama efika ekasa ikipaihile wakitanga nene ukasa Wangana Kishoto mana wake na Samson Kwa it was the prostitute Aka na ile prostitute na tena Wakenga wanana nao and wanana kushuru wake Kandemo saangele nao Ichaba zake zizi Wana Samson yuko na tesewe Itupapile Zamlawe Ukuwa simbula Sashana ushurubone Zilumele siwa ya mchama wetu Olu ni Samson Ngoma ungase shomoni Ama tuwa mefata nisofa miye Ngoma wenasonga wama kwa watu Watu mungu salamu sinisini Tebu sata ya msasele na weto Ekuwa kama mtu Akasisha zishono Yeshono siya msasisi Tenisi Bible, amlalela amafilisi, ashana umushuruboke, eshari emasambo lesekasa, akikaya pibu Samson, siya mbira. Yitipani walana Samson, wafika esitizo ushuru. Anasmo heva anja, uwa noa ndila pekasa, kukona wantu na ndilaweleo. Itupapile wafika esituzo ushuru kama efika ushuru watata amasambo sekasa watwana ikeza sekasa wahapa nasi sena kusamsheni esa apuma ekasa afuge shuru utilema binafa Wasi ufa Tufele na wale mungu Wasi ufa Tufele na wale chao Yaba wale kwenye wasi ufele hao Yaba mezuwe kwema Tabi yabu shubu na chungo Yaba wasi ufele hapa Yaba bina wasolona Yaba wale nifumulu ufa Tufele kaasa Nifumulu kama mshanze Whatever Yesu pia yapo. Kama tumeruhusu tufanye maono chaba. Kama sifa, bila chaba. Kama tumeleta sana, usaka leta sana. Watu kutulewa kiasi. Bila fele pasa. Sasa tunamshaje. Tunafundisha watu. Tulewa ngosi. Kama mafika sana mufa. Alika nifuma dunia yao. Kama mmoja karibu leo. Alika nikana dunia yao. Kama leo dunia. Nika roho. Soma nitafa. Itawepo. Una tinasema kufi. Itawepo leo. Una niafumeni chaba. Nuku mnale nato. Wafuna efizurizo suru. Amatu belela watu bengeeko. Wati yeme uchawalu unalela. Kwa tulema jisela. Kulema yetu. Tututuleroso. Melo usame jabensi. Kwa jisulu usela. Sema suma fuka mwana tumtaka matulena.
nawe upelelelo wako. Ikaanza aliye nawe umesema huyo